Rohingya dusmon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Junor 28 tarik, 2024. Ekkán hotá hoitó mone hoódde bicí deri ór, baade yó hoói no faridde komzuri nizor bútore asé de ótolla. Komzuri óiye de añára Arkanor zobinoré ze honó hálotor mazé bicí lamba thaim age bidecót ói giyé goi, dec cúri di félaiye. Wokto yián loót no fai de Arkanor zobinor Ruáingar kúnor bútottún Mog Borma zalem loiyaré mukabela goríbou de héndilla uggúa thim lof fa no zar, nize yó gura hísafe híyanor mazé rasta tuwai no fai. Hé halotor mazé Arkanor zobinottún oinno decór mazé ói giyé goi. Toi yían ekkán afsús, nizor bútore yían komzuri buzí, bidec así hísafe decór mazé gorónot así de hítararé hoití córom lage, dhor lage, hé hísafe no hoi. Ehón hoitó saidde gorónor mazé ziín añárar baf báiyain, nojuwan báiyain asó, hás gorí aré. Hár woktór mazé social mediar mazé dahá za de onoráre, ó bazi ókkol, añárar basó, añárar hóbor do, añárar endilla goró, añárar hóbor gan duniyaire zano, añárar hóbor gan ikká goró, góror mazé oin dórai diyé de, eén goijjé de, Mogé lofélaiyé de, Bormaye eén gorédde, Bormaye maredde, añárar húre foredde. Hár woktór mazé héndilla hotá fúna za. Duniyair mazé e foijjonto musolmanolla zodi ekkán bála báfito, duniyaiye homse hom Folostin hoóde zaga híyanolla kessú báfa sinta goittó. Musolman decór mazé hár kissú hokkán dec héndilla hámaha gorá foribó, añárar agottí gorá foitté de héndilla hodún kiyólla hítara duniyaire age zanaiyé. Lekin no goré. Añárar gíne no goríbou. Ehón, ehónor hálotor mazé aijja tó 27 mac age, yar agor hín zodi duniyaiye no zanilé yó, añáraye no zanilé, Folostinor mazé zendilla obosta gín ehón soler, Folostini koum híine añáráre basó, añáráre eén goró, añáráre endilla goró, añáráre ín hoiyé de hono? No hoó. Ítara ceróbana Allaré hoódde. Añárálla Alla asé, Allaye añáráre basailé basaibó, Allaye añáráre hók dilé dibó, Allaye añáráre azad dilé dibó, Allaye marilé maribó, Allaye añáráre basailé basaibó. Yá gazi óiyum, yá cóhid óiyum. Hítara híyanor mazé ekinor sáte yá pablik, yá here filor mazé asé de hítara. Hítara ham híyanor mazé asé. Hítara uáno no gorédde, filor mazé tó lama foijjé, Islam mane de hín loiyaré Islamor mein ducmon asé de hítara loiyaré zetór mazé baijjé, here marar mazé uitará baijjé de, mujahid hín loiyaré maredde hondinore, pablikore. 1000or mazé uggúa mujahid mari no fare. Maredde pablikore. Honó uggúa pablike eén no hoó de, itarálla buli aré añáráre maijjé de, itarálla buli añára moridde, añára noóile ziyata tái faittam, añára endilla, héndilla hoiyé de nái. Ki hoór, ek femilittú zodi 12 zonor mazé 11 zon mori giyé goi, ar zon asé de, alhamdulillah. Ítara cóhid ói giyé, cóhid ói zaibo goi. Tohón añárar Arkanor báiyain etodin no hoóidde, kiyólla hoódde óile añárar bútore, mor bútore komzuri asé, mui bidecót. Tuáñrare hoói faron de, héddur mor bútore nái falla hoói no hoóir. Ehón mojburan hoó foredde, onorá nojuwan ókkol, Arkanor decór mazé, Arkanor zobin híyanor mazé zetór mazé larár moidan ói giyé goi. Eçá hottú Mogé, eçá hottú Bormaye, eçá hottú musolmanor fuainde, héndilla zetór mazé maramari ói giyé goi. Basó yá de honikka nái. Zargín te bason, zargín te maron. Endilla hálot zetót óiye, nizor bóinain maa ókkol hínottú dó laçí dóra foredde obostát. Tó nojuwan ókkol dó zodi bidiyo gorí aré añáráre basó, añáráre eén goró, añáráre oón goró, ikká goró, uikká goró, héen goró, héen hoódde óile basaibó dibo honnúa? Basaiyé de hare, hare basaiyé, honíkkoré de no basá. Ar baár decór mazé ziín activist asé buli hoór, hítara Ruáingga koumolla 2012 lóti ham gorér buli hoór, e foijjonto hoddúrot Aikkafor lóti ham gorér buli hoór, IDP kempolla lóti ham gorér hoódde, ehón Mondu foijjonto ekkuare kuñsaiyaré Mondu foijjonto aiccé. Hó, ham hoóiba. Óiye de hó, uggúa Ruáingga basa faijjé de asé, ekkán fara basa faijjé de asé né? Nái to. Te héen óile añárattú gorá foredde, gorónot asé de hínottú gorá foredde ki homse hom buzá no foribó né? Ehón zomana digital. Fura duniyar Amerika, Yurop, Amerikar, Arob, héndilla hár zagar hóbor ókkol tuáñra sekende sekende foódde obostát. Honíkkoré honíkke bas óiya zetót nái, zargín tattí zetót mazé kontrol gorá foribó de héddur, zargín tattí basa foribó, zargín tattí mara foribó, moille Allaré razi gorí aré, mor hísab mottí diya foribó, duniyait akéroto. Yián buzíyaré homsé hom hére musolmanor fuainde militerir fúañre lari dóijje, militeri ehón musolmanoré no marer. Mogoré maredde hére forer, héddur hoiddíri, héddur dekír, héddur fúnir. Mogoré maredde hére musolmanor, Moge plan ki gorér, musolmanor farar mazé golor gái, Mogoré marer, musolman morer. Uán gorí faittá falla, homsé hom farar mazé 20 30 héndilla fuain toiyar óiyaré, ziyánottú toiyar ówa fore, zetarár loiyaré miliyaré táa fore, zetará híyanor mazé asé, hítarár loi miliyaré, farar mazé 20 30 fua toiyar óiyaré, na bóle tui e farat gólibar hók ki? Tottú larái gorá fore, tor zagattú zaiyaré larái gorgói. Hé duddó gorí faittá falla. Híyan no gorí taráre góilto dór, hítara moribá bóli, hítara kessú hoibó bóli, hítara dec no felailé tuáñra cánti gorí táite no dibó bóli. Toi hítararé góilto dór, uitará hítararé maille mottor baade hoóde yar mazé forer, añáráre marer, ó bazi ókkol endilla. Hé? Baade tuáñrar koumor bútore hodún here asé de fuain ziín asé, híinoré híyot dekíle dahái dór, dahái dile tuñí basi faribá en hoi. Ehón thaim híba noó to. Mog hoóde híbaye, Bormá hoóde híbaye, Moge Bormá sára loiye, Mog hoóde híbaye, maa dile maribó, bóin dile maribó, sasi dile maribó, fuu dile maribó, gór lagai dile maribó, bíça lagai dile maribó. Oddúr, óit fare tarár din kobul goillé mare no hoó zani. Baikka híyan baade zedún goró hédun maribó, maijjé maribó. Toi híyanolla gorá foredde ki ehón? Ó bazi ókkol, añáráre basó, ó bazi ókkol, baziye basai de asé né? Allaye basa diyé de, musolman no ni? Allar tuakkul goríyaré, hámaha moharazotot hár rasta apnai saiyí, itará toó añáráre kobul no gorér. Ekkán akér rasta, yá moron, yá maron. Yían no ni ham. Bazire basó de, boddáre basó de, eén de, oón de, hone basai de, hon boddaye basaibó, hon baziye basaibó. Baár decór mazé ziín onorá activist buzór, baár decór mazé zetará ham gorér héng hoór, zar forante basai no farér, okat oddúr nái de, honó zon zaiyaré doroza baijjai. Doroza baijjaiyaré doroza án kúl, añár góror mazé hálot endilla óiye, aññí tor hore yíanor mazé sáaijjo loibólla aiccí de, héddur hoibólla okat nái, yá lidar, yá activist. Dorozar gurar mazé boi táibo, niyolibar cómot mazé tui yían kiyólla boi táikkos de, haram monir dol. Yían kiyólla boi táikkos de, endilla endilla. Fusár loile, no loile nái. No loile, na bole, "Excuse me" hoi no faribó, "Bhai, brother" hé no hoi no faribó, kessú hoi no faribó. Héddur, okat héddur. Toi haré basaito hoódde? Basaibó de íba Allah no ni? Ehón zeton mazé Allah mane de híba, dine Islam mane de híba loi, Islamor ducmon loiyaré baijjé, híyanor mazé añáráttu ekin táa foribó de Allar uore. Añáráre kiyólla maredde, añára Allah mani de hotólla. Añára Allar hókum loi soli de hotólla, Allar nobir torika loiyaré soli de hotólla, itará añáráre dei no farer, marer. Toi héen óile añárar malik honnúa Allah, añáráre basaibó de honnúa Allah, duniyait di feçáiye de honnúa Allah. Toi hé Allar uore ekin gorá foredde zagar mazé, ó baa basó na, ó bodda basó na, oin zara diyé de, ehón thaim íba noó to, hámaha marer zetót, añáttu uggúa mari fare né saá foribó. Marer zetót, añáttu yó hámaha mari fare né saá foribó, óliyo mora, no óliyo mora. Toi héen ódde ki gorá foredde? Hér báiyain hodún asé hoódde no ni? Hé? Híinor fúañre miliyaré toiyari gorí, na bole añár farat homsé hom góilto no diya foribó to. Yá gór góilto diba, uitará ki gorér híin dahái diba. Híin no to. Yá aijjó félai do na, bazire basó na, boddáre basó na, kúllaré basó na, íba félai do na, honikka basai no faribó, Allaye basai faribó de. Imtihán hon aní diyé de, Allaye aní diyé de, hítarar gulami gorí de hotólla. Tottú gulami gorá foredde mor, duniya yíanor mazé toré di feçáiyan de mui. Tui zeto ma Mog Bormar gulami goró, toror imtihán yían aní diyóm héng hoiyé de, aijjó buzí no faror. Aijjó boddáre, bazire héng hoiyaré, baáre bidiyo di feçor, baade kilip ókkol di feçor, Mogor aijjó foijjonto lagai dór, hítara gór goillé gólok goi, hítara ziyán mage híyan dór, juab sual goríbolla héddur hoóde háçam nái. Allah maf gorí diyo, etodin no hoóidde. Komzuri mor bútore asé, mui ar zon kehón. Hé hísabe no hoómor. Ehón to akéri thaim, no hoói kengori farir. Folostin só hár zagar mazé, Folostinor mazé, Folostinor mazé, ó bazi ókkol basó na, duniyai ola añárar basó, engori asé né, fúinno né? Dailyr hóbor, digital zamana, duniyar hóbor 1 sekendor bútore loi fare. Hoói de asé né? Nái. Larái gorédde hítarare hóraf hoói de asé né? Nái. Zeddúr farer héddúr cúkuriya. Laçí dóijje de hítarare honó hóraf hoór né? No hoór to. Tolla buli ar añára 11 zon moijjé de hoói né? No hoór to. Yá, hoóde fólana taralla buli ar hítara ere nuaitó buli ar hítara ham yián no goittó buli ar añárare iín no goittó. Ki gorí zindigi goijjós? Arkanor zobinor mazé ki gorí zindigi goijjó? Ar Arkanor zobinottú baáre 20-35 lak de aiccé de, tui kiyólla de aiccós? Tottú aá kiyólla foijjé? Hítaralla buli aá foijjé né? Noó de noó ni? Héilla noó to. Hámaha zetót mari félaibó. Lori sori moribár hók asé to. Hozar mora kiyólla moittám, izzotor mora mori na, izzotor mora hoó de híba sínamma guli háa foribó, fisótti noó. Izzotor mora hoó de híba juab sual gora foribó hókolla. Thaim híyan aiccé diya. Hámaha zetót mazé añáre maribó, aññí duñr dile fisótti maribó, duñr kiyá ditam? Hámaha maribó, fisótti maribó, hozar mora ói zaiyum. Hámaha maribó de hísabe muúntu tíaiyaré mori. Thaim híba noó ni ehón. Boddaré, baziré, añáráre basó, añáráre engoró hone basaibó de? Untún IDP kemor aikkafor héça hottí lottí tuáñrar ektivist ham gorór hoódde hon fara basaiyé de asé? Háre basaiyé de asé? Honikkoré basai nofaribó. Zargín te goróya. Hín baáre táile yó etodin bordac gorí táki ya hoóinne bodda ókkol gorónor mazé asé de ítara. Ó arekká hotá, Bangladecór mazé refugee kemor mazé hodún ektivist kuwalaito saiyé de, morotfuain kuwalaila diya video ekkán dekkí de. Bangladec sorkarore hoóidde, há? Añára endilla torika ekkán akérir mazé apnai loiyum, zendilla aiccí héndilla zaiyaré añárar zaga añára dohól goijjum, héng hoilá de hodún ektivist asé de horé, ítara horé. Ektivist kuwalaito saiyé diya, zanoiya kuwalaito saiyé diya, mazé mazé Ingilic hoiyaré. Hó, yáde ekkuare zaibar thaim aiccé. Hó, zodde hó sai. Yáde Bangladecór mazé nojuwan asé de hín biyakkún ettefak ói. Ettefak óiyaré biyakkún Arkanot gólibar thaim aiccé. Añár zana moto hére 100ot mazé 70 zon training diya fuain. Munafiki goríyaré ar ba zar zar mofaatolla tete gúredde ere. Lekin bekkún dhahañt, sur, bodmac ziín gorér, híin to bekkún training diya fuain. Hó sai gairot goríyaré sai golai do sai. Golile to ham ói zaiboi. Híyan de nogorór. Naki duniyaire Ruáingar bútore yó hodún ektivist goríya, ektiviti gorédde héndilla manúic asé refugee mazé, bos híyan daháiyo de. Video híyan loiyaré yar hál loiyaré héddur sabur noór. Añára eén uggúa torika apnaiyum, abbar añára duniyaittú hóraf noofán, añára endilla zanai dir, añára zendilla aiccí héndilla zaiyum, añárar zaga añára dohól goijjum. Héndilla ekkán duniyaire mesej foóñsaila diya, ehón to thaim híba. Ehón thaim híba to. Bangladec loiyaré Mondu elaka ham Mondu mazé solodde, border. Uzu góli giyé fare. Honíkkore honíkke kessú nohoór. Uzu góli giyé fare to. Training diya fuain ziín dhahañti gorór hín hó. Bekkúne ettefak óiyaré gólogoi. Ya gólibar thaim aiccé de, óni ziyán hoiyó mesej duniyaré zanaiyó de híyanor thaim aiccé to. Gólogoi na. Honíkka rezalt baáir no óibo de, bála rezalt baáir óibo to. Allaye baáir gorí dibo bála. Te acá gorí de naras no óiyo, bidecót así, nizor bútore komzuri, gura hale ó de héndilla. Hálot yián loon no faití dec bidec ói giyói, hálotor mojburit fori giyói, hé hísabe jinis yián zanai no fari diya, ya zanai de, honó baziye no basaibo, Allaye basai fare de. Honó baziye hísab loi no faribo, Allaye hísab loibo de, zindigi kengori haçaiyé siyan. Honó baziye hísab loi no faribo de, tui tore mor gulami goríbolla di feçai, inde tui mor gulam no, uitar gulam. Híyan hísab loibo de, zibáye, híbaye, híbare dhak maro na. Híbare dhak maribar okto ehón. Ar zone dhak mare ki gorí fariba? Kessú gorí no fariba. Acá gorí de gorónor báiyain, Bangladecót asé de naras no óiyo. Tuáñrattú aró bicí durótti táiyaré komzur abostár mazé. Hénte hoiyóm de né? Allaye maf gorók, onorá maf gorí diyó. Ehón bas óiya bazi nái, Allah asé de. Allar tuwakkul goríyaré ziyán gorá foré yían tuáñrar bútore. Baáre asé de íne kessú gorí no faribo. Gorónot asé de ítara goríbo de. Gorónor mazé zetará asé hítara goríbo de, baáre asé de ítara kessú gorí no faribo, no goríbo, gorí no faribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.